ta. Tanu tapa te Topa in thupha pia sak ta hen. Amen. Ina tuna ei teng lakah tel thei short speech, tomno genna, Pakai teng pan ina tomno pan ngai ni. Pai le tuni ina a lamdang dan khat in tuat hi hang ina, hih dan siate pahtawina zong ina, hih dante khawng cih hun a zong kinei mi khol lo ina, siate pahtawina cih khat a zong ina, hih dan in bana leitung bup lo zong liang ina, i neih dan cih khawng zong om ngei khol lo ina khat thei hi ci ina zong ka lungsim ina ngaihsun ina, i khuate mun sana bel zong siate pahtawina cih khat kum sim ina, tua dan zongin kinei ina, hi zong ina leitung bup ah hih dan ina vaihawm tekna cih khawng zong a khat veina ding danin tuat hi ina, hi takin a zong ka lungdam. Tuni ina a pil pen ahi lo, a siam pen zong hi tuan lo ina, kei hi takah thu gen hun tomno ka ngah nakpi takin lungdam ing. Hi thei leh a saupi hong pia leu cin a ka ut mahmah hi. Ahi zongin a kei hong ding phot kai teh kei ut tan hi phot lel ba. Kong din zawh nak le kei ut tan hong hi ba kina, na telsiam pah le lun la. Ina Lai Siangtho hong sim masa nuam ing. Philippi a lian 2 a neu 6 panin ah, Jesu Khrist in Pasian zia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theihna dingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tawm a, nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Amah mihing tektek mah hong sun hi, ci. Tak ciangin a neu 14na sim suk ni na. Na khempeuh phun lo, thu nial loin sem un. Tua hileh a lungsim kawi, a hoih lo leitung mite lakah paubanna a nei lo a siangtho Pasian tate na hi ding uh a, nuntakna thu na genna uh hangin leitung mite lakah khuavak bangin na hoihna uh a kilang mite na hi ding uh hi. I simkhiat Topa kammal tungtawnin ah, a za mimal kim a dingin Topa na thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho simna ah Jesu Khrist mahmah Pasian Tapa hi in ah, amah mah kiniamkhiat tawmin mihing bangin hong piangsuk in ah ci in ah, tua mihing in hong pianna in tuni in ah eite in hih banga i kituah theihna hi a, eite in hih banga Topa thu i up theihna, lungsim kiniamkhiat in Jesu upna sungah kipumkhat theihna hih bangin i tutkhop theihna pen tua Jesu hang hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tua manin ah tuni in ah a nasem dingin ah Topa in mikim sam tensen ah, ahi zongin ah tuate lakah a nasem ding a sap mi a teel a tuam in om a, David tapa, David te unau tampi a phakte lakah Pasian in David kumpi ding a tuamtel mah bangin tuni in ah Tungzang mite lakah zong a pil a siam tampi om hangin ah, tuate khempeuh lak panin ah Topa in tuni in ah hih a tate hong zatsak ahih man tua Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tua manin ah hih gah suah pen tuni in ah tuni ciang bek hi lo ding a, khang tawntung a ding ahi zongin ah a kizom paisuak dingin ah Topa in Tungzang ta a suan mite tungah thakin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua manin ah Jesu mahmah kiniamkhiat tawmin ah ama nasem dingin ah tuni in ah Topa in eite hong teel, eite mai-ah hiah hong koihsak in, hong teelsak in ah, paubanna a nei lo Jesu khat bek om in ah, mihingte le paubanna a nei lo kuamah ki-om lo in ah, mawh nei lo ki-om lo in ah, Pharisaite in ah numei a mawh laitak khat a mat tak ciangin ah suang tawh den lup ding hi a kicihna sungah Jesu in thudang tampi na gen lo a, note lakah a mawh lo penpen in ah deng masa un la, khat a mawh hek keng ci a cih pen in ah deng un a cih tak ciangin ah Lai Siangtho sung bang na ciam cih leh, a ham pen panin ah paikhia paikhia in ah a neu pen dongin ah ci in ah bei mang hi ci a hi. Tua manin ah leitungah paubanna zong ni ci lehang mi khempeuh paibuan nang ding a. Ahi zongin ah Pasian in kei a dingin tuni-in ah ama nasem dingin Topa dingin hong teelsak hi ci-in ah tuni-in ah hih teng khempeuh a thakin Topa in thupha hong piaksak lai ta hen. Tua manin ah i Lai Siangtho simna 14na i et tak ciang na khempeuh phun lo thu nial loin sem un. Tua hileh a lungsim kawi a hoih lo leitung mite lakah paubanna a nei lo a siangtho Pasian tate na hi ding uh a, nuntakna thu na genna uh hangin leitung mite lakah khuavak bangin na hoihna uh a kilang mite na hi ding uh hi ci-in ah hih Philippi sungah mu hi hang. Tua manin ah i hihna bangbangah phun lo pau loin ah kingiamkhiatna tawh Topa nasemte ahi dingin ah, Topa nungzui, a nungzui siamte ahi dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Tua manin ah mawh nei lo pa nangawn mawhna kimu ta kei leh singkhuam tungah kithat veve hi. Singkhuam tungah a kithat dingin ah a kiteel ding hileh mawh nei lo pa nangawn kithat ahih leh ei teng pen i pelh a kipel ding kuamah i om kei a. Ahi zongin ah Jesu zia lama pan ah Topa, kote mimawh hi ung, ka khelhna hong maisak in, a cih kammal i niamkhiatna tawh a cih kammal in ama ding nuntak tawntungna hi. Halleluiah. Amen. Tua manin Pasian in mite lungtang sung a deih hi a, i putham i kizepnate, i nik le puante a deih masa hi kei a, i lungtang a deih Topa hi. Na lungtang tuni-in ah Topa ding na piakna zah tungtawnin, i kipiakna zahzah tungtawnin Pasian in nang nuntakna, i siate nuntakna hong zang ding a, nang le kei tuni-in ah a nungzui siam dingin a thakin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua manin ah hih siapa in bang ahi a hih theih ding cih hi lo zaw in ah, bang ahi hiam a thanemna ci-in ah, a thanemna tungtawnin ah a thungen dingin ah thungetsak ding nang le kei hi a, amaute thanemna a huh ding tuni-in ah hih a omte hi a, a gensia ding hi kei, i hi kei hi. Amaute a kawk ding hi kei a, a ko ding hi kei a, a thanemna bang om ahiam, a thanemna hoihtaka en dingin ah a dom siam dingte hiam. Amen. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Singlamteh tungah mawh nei lo pa a kikhai laitakin mite in kawkin zahphin cilphin ahih hangin ah Jesu in Topa, amaute in bang hih cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in ci. Tua manin ah kiniamkhiatna, itna pen Jesu kiang pana hong pai hi a, eite lungsim ah i hanciamna tawh i neih pen ahih leh ni khat zong kikhom loin zingsang a na lungdamna sun ciang zong mang thei a, ahi zong Jesu kiang pana hong pai tua itna lungdamna in tuni-in ah nangma nuntakna sungah, nisim na nuntakna sungah Pasian kammal sung panin na nuntak nak leh tuni-in ah na siate na pahtawi siam ding a, na innkuanpihte tungah lungdam na ko siam ding a, mite tungah na muhna a manin na mu thei ding a, Topa sung lo mundang panin ah na mit tawh na et leh, ci le sa mit tawh na et leh cikmah hunin mite tungah hoihna na mu ngei kei ding a, Jesu kiang pana na ngah mit tawh na et nak leh tuni-in ah etlawmin na mu ding a, nang a ding a pahtawi huai, kei a dingin a pahtawi huai siate hi ding hi ci-in ah a thakin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Nangma muhna in ci le sa mit hong hi kei hen la, na kha mit a thakin hong kihong in ah a thakin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua manin ah tuni-in ah Pasian Tapa Jesu nangawn, mawh nei lo pa nangawn, mawhna a pua veve a kithat pa Jesu nung a zui siam bek hi lo-in ah, i makaite, i siate pahtawi siamin, i siate it siamin, ahi banga hun hong phuankhia hi. Tungzang khangnote ahi zongin ah a kuamah ciat nakpi takin ah ka lungdam. Tua manin ah i hun bawlnate ahi zongin ah, nakpi takin ah lungdam huai ka sa. Tawmkhat kei thu ta bang leh a nai pen ci mai ni in ah, tua sangin a tamzaw deuh bang kikhanto lai hen la, pahtawi nopna ahi zongin ah, lungdam thu ko nopna ahi zongin ah, amau teng bangin tomno khat tek bang gen lai ding bek ahi zongin ah, ei sung pan ahi zongin ah cih khat bang om lai leh zong kei bang ka lungsim in ah, nakpi takin ah ka lunggulh a, kei sangin zong gen siam thei tampi om zaw ding ahih manin ah, cih ka lungsim in ah ngaihsun in ah, a hun pen tawmkhat ka hawmthawh peuhmah hi. Tua man kei a ding hi lo zaw in ah, hih a om teng a dingin ah kam khat pek bek hi le maw cih khawng ka lungsim zong ka ngaihsun hi. Tua manin ah tuni in ah i kha mitte hong kha in, Jesu kiang pan a na ngah kha mit tawh i siate a et siam ding, a pahtawi siam ding, amau i kicin lohnate a kawk ding hi lo in ah, a pahtawi siam ding, a dom siam ding, a thapia siam ding hi lo. Tuni in ah Tungzang tate a kuamah ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Bang hun pha i ngah manin nakpi takin ka lungdam. I genna a hoih kammalte tungah a thakin mimal kim a dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam mahmah e, Pakai in ah deihsakna takpi tawh i zong in ah, siamnopite le amah i optionnate lungdam mahmah. Tu in ah ko khangno a om thei teng in ah, sia teng pahtawina la khat tung sa ding hi ung. Amen. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, kote hong maipha Pasian Topa aw. Nang hong tawi ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Nang bang Halleluiah. A lam sa ding mate. Adelaide a khangno khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Koi et lom hia le siate tuni na. Et lom lom mate. Adelaide a mate hi banga sia thupi. Sia hoih i neih khak bangin ah, ei Adelaide a om Tungzang mimal khat ciat angtang ngiat hang ei. A diak in ah, ei mipi lom kum pen ta sak kim buang ngiat. A sai no mate, hi dan zong i bawl theih nading ah mate. Inn hong honkhia hi sia late innkuan bang kuamah mah tungah zong mate lungdam ko ngiat hang ei mate. Amen. Inn hong honkhia le ko ko bawl na khak in ah bawl thei lo ding. Mate khangnote thu tuak ah ahi hang na hi thei lo ding, ahi hang na amaute Pasian a zahtakna le eite nitna ngaihna tawh inn kong hon ahih manin ah a bei a supna khempeuh a zah sawm a zah tunna Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Ka tham lo in ah mate tuni zi pai nadingin na zong ung vaihawmpih ahi, ung buaipih ahi, U Mung Ta le U Mung Tawng zong khutbetna tawh. Amau khangno hi ahi lo hang a papi ahi hang na mate. Khangnote a ding na mang panpih ngiat, a kisapna khempeuh mate, an huanna khempeuh hi ta le zong, ung panpih ngiat ahih manin ah lungdam ei. Pa Thangpi zong pai lo maw le. Pa Thangpi tungah zong lungdam cih ung ko ngiat ing ei mate. Amen. Ina, a pa ina. A pai hi ina, song piaksak ding ina, Man Lawng le David. A sam hi ngei le khutbetna tawh na man. Hi zo dia pen maw, Adelaide a om ahi mate, khangnote ina a cihtak ta kei le mate, zo dia a pan masa pen ina zo dia lok sangsak ding ina, Sia Lan mate, Reverend Sia Lan a sang ding ina. Amen. Amen. Beng zia, beng zia. Na se lua. Sia Mangpi. Ai zong. Sia Lam ai zong nong mawk. Tua ka piak na Man Bawng sungah mate bang teng gelh hiam cih na hai lo ina hong simsak ding hi. Ya, Man Bawng a piak kibang, ya ni na ai zong na min kibang lo bek maw. Hong simsak ni ke. A pa tawi na maw. Tungzang pawlsuak hunbit Pasian nasemte sung pan thupha dawhna ci. Tungzang suan khempeuh in Dr. Lim Suan Lal, Adelaide Tungzang, Adelaide Australia tungah hih laipi tawh itna lak zahtakna pia in thupha kong ngen uh hi. Tuina, puan khat tawh maw, manbawm khat tawh hi na, manbawm khat le puan khat ta hi na mate, cihtak ta kei le, na san san lian ci. Oi. Sia Kham Go Ci na, tumina Sia Kham Go Ci. Amen. Na sia lua. A tumina Sia Mang Khan Lun. Amen. A tumina Sia Pau Suan Lian, Sia Pau Suan Lian. A zomina Sia Pau Suan Mung. Amang kigual phei ba, amang kigual phei ba. Kigual phei. Kigual phei ba, kigual phei. Oh, naupangte zong pahtawina pe. Na sia lua, cia cia, eh. Happy guys, happy smile. One, two, three. Beautiful. Thank you, thank Na lei sang uh tawm khat dawm sak uh e. Na lei sang uh tawm te sia, pua dawm sak ve wa tawm khat. A kituak kei le den tong hawm phei dal bong. Ai, bia puan sil puan maw le. Puan. Khangnote, lungkim le tawh kician. Ci, ci, oh. Khangnote. Sia Mangpi, Sia Khe Lam zong hong phawk ung ei, hong kel thei lo tuni, Sia te pahtawina ah. BYD teng pai phot bo le. Na sia, sia teng liak liak nga uh ci. Zi hoih. Zi hoih pasal hoih na deuh leh tua limtakin ah thu nget dawh pah vo. Okay. One, two, three. Kam khat kam nih ahi zongin amaute tung panin a mate, a banban in a lungdam kohna ahi zong tuam nei dingin a, tua khit ciangin a mate, siampite in a, ei hi tangah Tungzang suan tate mate, thupha piakna hong nei dingin a, tua khit ciangin a, an nekna lam paisuak ding, an nekna kong ngetsak dingin a, Pathian mate, amah a tawpna dong amah a thupha nei le. Lungdam ei le tuni in a, i zah tak tuan, te, nu le pa te, nu te, pa te, ka thana le dan, ka siam na, min thana kan tawh kum ta hen. Amen. Lopi mai na Topan, kuang sungah, sem kai, kom manin a nakpi takin a Topa min thupha ta, hih bangin pahtawina hong pia, Tungzang, leitung bup a om Tungzang khangno khempeuh le, hih Adelaide a om khangnote zongin le Adelaide a om, Tungzang kuantuah nakpi takin ka lungdam hi. Topa in a thupha hong pia ngiat ta hen. Tua mahmah zong kum 123, one, two, three, mate. Tua dong hong kut hong tonpih Topa minthanna tang tawntung ta hen. Amen. Chan mate na hi a, Sia Zawson a gen mah bangin a eite kha lamah, hong makaih a kha thu hong puak masa, i zahtak huai siate tungah, hong nusia siate tungah zong lungdamna ko hang ta Topa in a suan a khakte tawh thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua tak ciangin a Tungzang suan sung panin a, kha pa ahi hong nusiasa mi giatte, ya, Sia Thang mate, Reverend Thang, ya, Kangnu a pu mate, Kangnu a pu hi na, tua khit ciang Sia Thang Mung, ya, Sia Hoih pa, tua ciang Sia Zam Thuang Khai pa hi na, tua khit tak ciangin a Sia Mang, i dawta panin hong nusia hi na, tua khit tak ciangin a, Sia Thang Tui, tua khit ciangin a, Sia Thangpi mate, tuate amaute tungah zong nakpi tak i kha pate tungah zong zahtakna masa in pia ing. Tuni in a hih bangin a Pasian nasemte zahtakna ahi zongin a ka dawhna ahi zongin a, Sia Sum mate, Sia Sum, Doctor Sum, amau giatte tungah, nusiate sa i kha pate tungah nakpi takin zahtakna ka pia a, a suan le a khakte tungah Topa in a a kizom paisuak in a thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Tua ciangin a, hih bangin a, tutkhop theih nading ahi zong hong gel a, biakinn ah khangnote tungah nakpi takin ka lungdam in a Topa'n thupha hong pia inla, Australia, Aussie sungah om ahi, Pasian nasem hong kihel thei lo ka lawm Mang, Sia Mangpi le ka pu Tuang mate Sydney ah, ka pu Tuang Khelam Emmanuel ah, ahi zongin, amaute zong phawk in Topa'n thupha hong piaksak hen la, tuni in a, hih bangin a, siampi thupha dawhna nong neihna hangin a ka lungdam mahmah. Kam khat kam nih kong gen nop ah bang hiam cih leh, Pasian nasem, kamsangpa mate, siampi Elise mate, siampi Elise khual a zin in a, Pasian thugek a pai kawikawi in a, Sunem khua numei no khat in a, numei khat in a, khual zin sim in a, an na vak in a inn ah zin na tungsak in na sam den a. Tua khat ni khat tak ciangin a, hih in Pasian mi hi ci a theih tak ciangin a, ama om nadingin a, khan bawlsak in, sabuai bawlsak in, lupna bawlsak in, meite bawlsak in. Tua khit tak ciangin a, Pasian nasempa lungkim lua mahmah ahih manin a, bang thupha hong pia ding kei hiam a cih tak ciangin a, Sunem numei nu in a, kei bangmah kisam keng, Topa'n hauhna hong pia khin hi, nasem ahi zong gannote zong pia khin hi ci-in a, bangmah kisap om lo hi ci. Tua tak ciangin a Pasian nasempa lungdam lua mahmah hi ci a, a kisap khat teitei om ding hi ci-in a, a nasempa, Elisha nasempa kiangah a zonsak tak ciangin amau ta nei lo hi, tapa nei lo hi cih tak ciangin a, Pasian in a, Pasian nasemte a zahtakna, a zahtak nu tungah a kisap, aman a phawk loh hang a kisap tapa pia hi ci. Halleluiah. Tua mah bangin a Pasian nasemte tuni in a hong zahtakna hong pia, leitung bup a om Tungzang khangnote, leitung bup a om Tungzang innkuante khempeuh tungah i kisap penpen i tel loh zah dongin a Topa'n a kicing thupha hong pia ta hen. Tungzang khua Topa'n a kum tampi hong paipih inla, Kha Siangtho i ompihna thupha, daihna thupha, salom nopna thupha in a, Tungzang mite le Tungzang suan khempeuh leitung kiu li a omte tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Sunem nu in a, a ngah thupha in a, tuni in mimal kim tungah a thakin hong tungsak ta hen. Lungdam hen le tuan. Halleluiah. Amen. Bangin a hun pha hong pia Topa tua nambat khatna mah tawh lungdam i ko masa hi. Masa in a tuni a om thei lo ahi, hong nusiasa ahi zong mah tawh, pu le pite ahi zongin a mah tawh eite om theih nadingin a pu le pite kisam masa hi. Tua ahih manin a pu le pite ahi zongin a i kankhiatnate, i khua pu le pi hausate ahi zongin a tuni in a zahtakna nambat khatna ka pia masa hi. Tua bek tham lo a nihna Pasian nasemte, nakpi takin a hong nusiasate ahi zongin a tua hong sem laite ahi zongin a hong khang lai dih, hong khangkhia tu laitak a sem lai mimal khempeuh zahtakna ka pia hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nasemte hangin a i khua pen i khang hong laih hi. Halleluiah. Tuni ciang i tunkhia i khang hong laihna pen Pasian hang bek hi. Tua ahih manin a Pasian nasem khempeuh tuni in a a kua mi, a mimal in ah gen nawn lo in ah, hong nisasate zong, tuam laite zong in ah zahtakna ka pia hi. Tua bek tham lo in ah khua i khuapihte a neu a lian pen ah koikoi om zong in ah, a koikoi om zong in ah i kingeih itnate hangin ah hih ciang thupha hong pia in ah i khuapihte a neu a lian pen, a neu a lian in ah tuni in ah zahtakna ka pia nuam lailai hi. Tua bek tham lo in ah, tu hih bang in ah, khua ding in ah amau, hih bang in ah siate pahtawina cih in ah, Pasian nasemte, ka dawhna cih in ah a neih hangin ah, ei zong hiah, ei lei ah khua bangzah takin a bawl mah ta se leh, ei zong a pa lo ding a hong om mah ta se leng, ahi zong in ah hiah TYA makaite in ah, mah tua Joshua-te zong in ah, khangnote zong in ah, a hoih pen ding hong gel sem in nakpi takin kisa ing. Kei bang bel ka zak ta hi, bang hiam cih leh khangno a ka kituat leh hong deih lo maw kai ve. Tua hi in ah, ahi ding a ka kituat leh lawmte hong hi lo in ah, ahi thei thuk a ding maw tua, tua in ah ka cihnopna in ah amau tua khangnote in ah hih bang hong bawl tak ciang in ah amau i thupitnate kei bang hi leh ka zahtakna tampi tak hong kin ta hi. Tua mah in ah tua khangno hong khangkhiate pen nakpi takin thupi sa leh hong zom to lai un cih tua nakpi takin ah hong hanthawn leh ko hiah, ahi zo, ahi zo lo, no sa, a u zo deuhte pen nakpi takin ah ko a ding ah kisuanna tampi tak om khin hi cih tua hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah Pasian thu kammal khat in vat leng a hi leh, tuni pahtawina nong piak pen kei bang ka zak ta zaw zen hi. Tua ahih manin a hang in ah Jesu in ah, amah mah in ah kamgenna bang hiam cih leh, nambat khatna amah i mawtaw, thuciam nam 10te a gen sangin ah thuciam nam nih gen ziau in ah, na Topa, na lungsim khempeuh tawh na Topa na it in ci ve maw. A nihna pen bel, na pumpi na ki-it bangin ah, na lawm le na gual, na veng le na paamte it in ci ve maw. Ahi a pen ken ka nambat khatna Pasian ka it zenzen hangah nambat nihna pen ka zuih zawh lohna tampi tak om hi. Tuni pen ka zahtakna bang tampi om liang hi. Halleluiah. Ci leng pen bel, amen nong ci dih bel lau lian kai ve maw. Hi in ah, nambat nihna, ei mahmah, kei mahmah ka it bang hi zong hi sungah kong om khempeuh zong kong it zawh lohna tampi tak om ve hi. Tua in pen bel kei lam pan hih zah takin pahtawina nong piak le hi lo in ah, pahtawina na piak uh tuni a pen Jesu ahi. Halleluiah. Tua in Jesu hangin ah tuni a na pahtawina kote tungah hong pia lo in ah, Jesu na itnate, na lahnate uh kicing sa ngiat ing. Tua bek tham lo in ah, Noah en leng ah, Noah zong pen tuicim a tun ti laitakin ah a innkuanpihte mah Pasian thu genpih in ah hotkhiatna ngahpih pen Noah in ama innkuanpihte bek hi. Bangzah takin ah Pasian thu bangzah takin mi in deidan mah ta se leh, ahi zong suahtakna ngahpih pen Noah in pen a innkuanpihte ahi mah pen tuni in ah ei teng khempeuh pen a kuakua ci lo, mun dangdang, mun dangdang a i om zong ah Pasian thu mah tawh kipantah ngiat ni cih tua hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin ah Pasian nasemte bek hi lo in ah ei innkuan sungah nu le pate zong, sanggamte zong ah Pasian thu mah tawh kipantah in ah, Pasian thu mah tawh i nasepna khempeuh i gualzawh ni cih tua hong hanthawn nuam le kei mahmah i zong, hi la, kei Pasian nasepna sungah kei i mapan khat le kei i tavuan khat hi cih tua hong len nuam le lungdamna hong ko nuam ing ei, lungdam ei. Amen. Lungdam ei le mate, tuni in ah hih bangin ah i khua maw, tuni ah, kum 123 mate, cinna Pasian in ah hih bangin ah leitung mun tuamtuam ah hong kibawlsak mate. Ei hih takah Australia, Adelaide ah zong hih bangin ah nuamtakin ah a khatveina maw tawh hih dan ah bawl theihna hun pha hong pia, hun pha hong ngahsak i biak Pasian in ah minthanna ngah ta hen. Amen. Tua khit ciangin ah tua tawh kizom in ah, hih leitung bup ah ei Tunzangte maw tawh Pasian nasemte ci-in ah pahtawina neihnate zong maw tawh nakpi takin ah ka lungdam maw. Hih bangin ah Pasian in ah, Pasian i bangci dia Lai Siangtho sungah Pasian deih khat le maw, tua sem kha hih kha i hih manin ah mate, nakpi takin ah lungdam tua lai-ah mate, leitungah mi tampi tak om mah ta se leh tua bek tham ah ei Tungzang maw tawh, khua i hih mah bangin ah Tungzang mite hih zah tampi tak om lakah kei bang mate, hih bangin ah a pil pen, a siam pen hi lo, hi mah ta se leh mate, Pasian a dingin ah maw, hih bangin ah Pasian na sem kha ka hih manin ah nakpi takin ah zong ka lungdam hi maw. Tua khit ciangin ah tuni in ah hih bangin ah maw, bangci dia Pasian nasemte pahtawi ding cih ciangah kilawm lo pi mate, a pil pen a siam pen lah hi lo maw. Note lakah zong a siam pen lah hi lo, a thei pen lah hi lo in ah hih bangah, nong pahtawi uh a zahtak huai cih ciangah ei bang kisuang kei hang e maw tawh. Kisuang kei in ah, bangci dia kei bang, bangci kum khat zong hi nai lo mate, hih tak ka tung zong, Pasian i hang le note i nong itna le mate, hih bangin ah eite kimu khawm thei a, hih bangah Pasian nasemte pahtawina ah kei zong mate kihel kha le, pawlpi sungah tu laitak bang, minister ka hih lo hang maw. Bang ci dia Pasian na ka nuntakna bang tawmcik teci pang le maw. 2000 kum a ken tan 10 phi e maw, tan 10 aw. Ka on khit ciangin a ken kumpi na sem ding ci-in a tuamtuam sang siamahte khawng siauh kei. Tua le tintan computer khawng, puankhui khawng, tintan khawng kah kei e maw, nui a pi ah. Tua le ni khat ciang Good Friday ni khat ah puankhui ka sin laitakin a Pasian i hopihna za in a, Pasian in a mate hih Good Friday ni khat ah ka sia, ka puankhui sak patuangin maw tawh ka hong sinsak. Mang, tuni nang kihawm lo ding maw, biakinn pai lo ding maw ci tawh pan a ka puankhui hong khuisak la kei la zo lo ka hih ciang a gen ngam lo e maw, gen ngam lo e ciang tua le puankhui kawmin biakinn la pai nuam e ka lungsim khat ah. Nang a dingin a kei hi ta na, hi dan a mate ka nuntakna hong pia, kei a dingin a mate bang pia ding, bang sepsak ding cin ka lungsim ah tua la hong om lian e maw, aw Pasian in a mate, amah deihna khat om in teh ci, tua kipan bek Pasian a dingin a mate na sem ding ka lungsim ah om lian teh. Inn tun ciang a ka nute kiang tua ni a kipan tua pen bang kha le mas, April kha khawng ai ve, April kha, May kha ci dan maw, tan 10 i kik in ka nute kiang ah, nu kei Lai Siangtho tua lai ko bang a sang siamah tintan khawng siauh ngeingai e, Kawlpi a PC a ut e maw, siamah bung koih ci dan te tawh siauh in a, a lai la ciah nai lo. Tua teng tawh ken Lai Siangtho sang kah ning, Pasian na sem nuam ing ka ci dan ka nun nang penpen hong Pasian na mate, Pasian na ci pen a haksa hi maw, a bal hi lo hi, nang a ngap lo lai in a thuak zo kei ni teh, hih bang khawng na sep a cian amau hong ci e maw, tua dan. A hiang a ka lungsim ah pen bang ci dan meikuang dan khat a e maw, Pasian hopihna zong sa ngiat e, bang bang dan a Pasian na sem ding ci tua pan a kei le kei a hih thei bang in a kan kei in a maw, koi a kah ding hiam, a kisam hauhkhan sate khawng e mate kan kei in a Pasian hehpihna tawh 2000 kum a, June kha Lai Siangtho sang kai in a 2004 kum 4 sung maw, kai in a sang ka man khit ciangin a Pasian in, bang ci dia, ei i Pasian i bang, ei i bang ci a i pilna tawh i bang ci a ei i thatang tawh hi le pen bang ci a i utna hi le pen a tawp dong zong kikah lo ding mate. Ko kah lai bang hi le 20 val kah in a maw, ko year teng bang first year lai bang a hiang buai nga dong bang hi le 12 khawng bek cian e maw. Ka cih nopna Pasian na i sep nop tete leitungah mipil tampi tak om. Ei i ut thu hi lo in a mate Pasian in a eite i pil man i bang ci dia hi lo in a Pasian i hong tel ngiat e maw. I siam man zong hi lo Pasian leitungah Pasian na ka sep khak mahmah lo mate nakpi takin a ka lungdam in a. Tua le hih Kawlpi sungah zong mate kong tun ciangin, Joshua kiangah lai hong khak ciang, Joshua aw, kei kisuang ing e, kei la Kawlpi hupa maw, tu laitak hi la na sia thu maw, mena kei la sia hi lo hi ve. Ken ci maw, ahi hangin a, kipsakna pawlpi na hi la na sia kipsak lo ang kei bel, Pasian i bang cia, Pasian hehpihna tawh ci ding maw, 2004 sang manin a, tua pan a Pasian, pawlpi sungah maw, Kawlpi Agape ah lut in a, 2000 kum June kha lut in a, Pasian hehpihna tawh ci ding maw, 2006 maw, 2006 a, pawlpi bang ci, ei AG section pan maw, ei Zoram pia in a Pasian hehpihna tawh ei numeite pen Pasian nasem ding pen haksa e maw. A dang pasalte bang le ei Zoram kum 3 bang hi le ei numeite pen kum 5 ci. Ei Zoram pan in a ei pen khantohna ka nun bang pasal nei in ci. Nei vet lo ding kei Pasian na sem. Reverend dong sem ding, pastor sem ding, kei bang a ci ngiat e maw. Pasian na sem ding, Reverend ka ngah dong sem ding. Ken ut ngiat in mut bang a mopawi khawng, misi khawng hi dan a ka ut ngiat khat e maw. Pasian in zong calling hong pia pen tel ci tak a tel ka ciang ut ngiat ka nun. Tua dan ahih takin mi pasal neite zong maw tawh Pasian na kisem thei. Ut vet lo. Tua teng tawh Pasian na sem toto. Tua Pasian hehpihna tawh 2014 maw. 2014 kum ciang a, 2014 March, April kha ciangin a, ko hi Kawlpi pan maw, Kawlpi AG te kipawlna pan District 4 panin a, license hong pia e maw, license hong piak tak ciang a, pasalte bang le kum 5 khit ciang amau license ngah e. Ei numeite ciang a amau bang ci dia, hong neng niam ci dia. Kum 10 khit ciang a hong pia e. Tua nangawn numei ahih leh en phot ding, pasal nei a pai e ciang a ci. No numeite pen hong piak hang a la pasal nei ci. Sia pasal nei hang a ko Pasian nasep a ci pen tawm vet lo. Ka sih dong a Pasian nasem ni ci a kei bang ka lungsim a maw ka khen ta le. Ka cih nopna. Ei i siam man hi lo in a maw tawh. Kipsakna hang zong hi lo na, i lungsim khat in a maw tawh, hih bang a i sep nopna pen bang ci le. Pasian i it mah maw, Pasian ka itna hang hi ci na tua. Hong pulak nuam ni. Tua le, bang ci dia, hih bang in a maw, Hih Pasian nasepna hih bangin ah mate nong pahtawi ciangin ken Joshua kiangah zong ci. Kisuang ing, kei kisam se lopi dan a thusiamna tawh hi la zong hong hih se na mu maw ken ci. Pawlpi a zong hi la na hi lo ci. Kisuang ing ci, ci maw ken gen tangtang kei. Ahi hangin dan a i cih mah bangin ah Lai Siangtho sungah mate, Mate Lai Siangtho sungah keimah min hangin ah mate tuisik hai khat na suak pen Pasian in ah maw tawh a thaman hong pia hi ci dan ah. Pasian nasem pen leitungah a pil pen a siam pen la hi lo, ei khua sung, ei hih sung teng bang hi leh kei bang deuhdeuh mate a siam pen la hi lo, bangmah a thei lo pen in ah hih bangin ah, mate Pasian a dingin ah ka kihial khak manin ah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Pasian tung le tuni in ah vai hong hawm kik na vai hong hawm mate, khangno makaite tung le hi ah, i pate tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi ci-in ah ken pulak nuam ing maw. Topa in ah, hih bangin ah, a hoih nongno tawh mate, nong zen kei pahtawina bang ta kei mate, ko hoih lo pi nong zen tak ciangin hoih kei e maw. Hih bangin ah a hoih penpen a nong zen uh maw. Pasian in ah note mimal le innkuan sungah zong amah hoih nga tawh zen ta hen ci-in ah lungdam ko nong zang. Amen. Lungdam. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Lungdam ei le, hih bang hun pha hong ngahsak Topa in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. Lungdam koh ding cih tampi tak om in ahi hang, gen ding bang a kilawm bang gen thei kei mai ning in ah. Hih dan a, hih bang a, den a i cihsa mah bang lawmte gen mah bangin ah Tungzang khuasat zawh kum 123 sungah a masa penpen Pasian nasemte tungah thupha bawlna, thupha dawhna hi un, thupha bawlna maw. In bang hiam cih leh ken hih ka ngaihsut tak ciang den a lawmte gen mah bang thupha bawl i cih tak ciangin ah, bang cia, a pahtawi hi mawk i ciang a. In Pasian nasemte cing, ko hih den a, mang gen mah bang a ko bel a kicing hi lo in ah Pasian hangin ah i kipiakkhiatna tungtawn hih dan a in Pasian nasem khat a nong muh manun, nong san manun zong ka lung uh dam maw. Kicinna om ta kei le hih bang a, bang cia itna tawh nong san man ka lungdam. Tua pen ko teng nong itna uh hi lo zaw in ah na it uh Pasian nasemte na it manun ah Pasian na itna uh hi cih hong pulak nuam zaw ing ei. Amen. Ko teng hong it ding hi leu cin ko siamna pilna ko thuh theih bangmah om kei. Ko in ko bang cia, a mite tungah a thupha bawl ding hi leu cin a nasemte no tektek zong thupha hong pia ding hi tuan lo, hong thupha lo thei maw. In ka cihnopna ah in dan a, na bawlnate uh Pasian na zahtakna uh le Pasian tungah na thupha bawlna uh hi cih tawh hong pulak nuam ing ei. Topa in na lunggulhnate uh le na ngaihsutnate khangnote tungah Topa in thupha hong pia hen. Diakdiakin khangnote vaihawmna bek tham lo in ah in khualam ah hih dan kibawl mah hi hang a, hih takah i bawl theih nadingin ah hong vaihawm khangnote tungah zong lungdam mahmah. Topa in na lungsim ngaihsutna uh le na gelna khempeuh thupha hong pia hen la, in Pasian in ama nasem ding zong hong teel ngiat hen la, mi nuai ah om lo dingin ah mi tawh a liangko kikim in ah pilna lamah, siamna lamah, Pasian nasepna lamah hong tawisang hen la, leitung bup level in ah khangnote Topa in thupha hong pia hen aw cih tua hong pulak nuam in Topa in thupha hong pia hen aw. A nunung pen sawt i ci nai lo liang aw. Kei le nakpi tak lungdam ngei, hih bangin ah, hun pha hong pia biak Pasian minthanna pahtawina tang masa ta hen. Amen. Kei na, Lai Siangtho sungah i Topa Jesu a khuapihte in na pahtawi lo mawk in ah, ahi zongin ah tua pahtawi lohna pen hong kilehbulh in ah Pasian in thupha hong pia in ah Tungzang khuasat zawh kum 123 cinna ah hih bangah Pasian nasemte tungah thupha bawlna, khua pek pan a kigelna tungtawn in tuni in ah hih laitakah, cing thei mitin mu thei i hih manin ah hih bang vaikhawmsak khangnote zong hun pha hong pia biak Pasian minthanna pahtawina tang masa ta hen. Amen. Lungdam hing hiah makaite in ah, khangnote in ah, sialate in lungdam manin ah nakpi tak lungdam ung cin ko kei bang, ko na hih kei leu cin kei bang pai lo ding ka ci lai. Ko in mah kideih mahmah hi. Amen. Nekkhopna mah tawh khuapih teng tawh, nau teng tawh, u teng tawh, pa teng tawh an nekkhopna pen kei bang nei zelzel ding ci ka lungtona tawh khangnote in ah nong neih manin ah nakpi tak lungdam ung ci lungdamna hong ko masa nuam ing. Hih bangin ah pahtawina ci a lung, siampite, Pasian nasemte tungah thupha bawlna ci a nong neih uh pen nakpi tak lungdam hi ci. Tua lo mah a dang ka gen ding om kei ding in ah zong hiah makai Joshua in ah hong gen in ah, Tungzang khua Pasian lamah a kihei masa pen Pu Ngul Za Thawng hi a, tua zomah Pu Vung Za Kham hi a, Pu Vung Za Kham suan kei ka hi a. Amen. Amen. Ka pu dam lai hi leh nuam mahmah ding in uh. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh ka pa in ah ka nu a tenpih zong pen lawki sung pan ah ka pa, ci-in in ah RC sung pan ah ka pu Ngul Khua Gin in, Ngul Khua Gin ta, Khai Khen Thang hi in ah a innkuan in ah RC suak ding, RC sung pan in ah zu thawl ahi zong nek le dawn ka nek theihna ding in ah Thang Do Kham aw, na zi ding tua hi ci-in ah a na gensa om a. Ka pa in ah, lo hi, pa aw, u aw, kei pen Pasian gam a dingin, Pasian pen Jesu Khazih Honpa Gumpa sang ka hih manin ah ka zi ding tua hi ning, deih mang hi ci-in ah hangtak in hong gen a, ka nu tawh hong kiteng in ah ka pa in ah lawki sung panin Khazih gam a tangsak ding le Pasian na sem ding ko innkuan ci-in ah, ka nu hangtak a na tenpihna tua hangin ah Pasian thupha tawh kizui in ko innkuan sung panin ah ka pu thupha Vung Za Kham le Niang Za Vung thupha, Vung Za Kham thupha, Pasian nasepna thupha kei tung om a, Niang Za Vung thupha ka nau Kham Muan Sang tung om hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i khua Pasian thu a mu masa pen ahi Pu Ngul Za Thawng le Pu Vung Za Kham tungtawn panin ah siamangpi ahi zongin ah kei ka hi zongin ah Topa in ah tuni ciang damsak hi cih Topa min tawh pulak nuam ing ei. Amen. Pasian min thang a tang ta hen. Amen. Tuni kum in ah tan 10 ka phia, ka kia a, Malaysia pai ding ci-in ah ka khensat a, ka lawm teng tawh, ko Emmanuel group teng tawh Malaysia pai ding ci-in ah vai khempeuh sem pin kibuang khin, van teng buang khin in, zingsang nai 3 in pai ding, Kawl mi mawtaw delh ding ci-in ah ka kithawi uh a. Tua zan in 11, 12 pawl in ah ka nu le ka pa in hong phone in, Lalpu aw, hong tho ding, thu kikum ding hi hang ci-in hong gen a. Nang hih panin ah koimah peuh ah pai thei lo ding. Pasian in ah na suah ma ko gel kiten tungin nang pen Pasian nasem lo kong ngapsa uh hi ci-in hong gen a. Na suah tungin zong Pasian tungah kong ngapsa uh ahih manin ah Pasian kiang pan kong matai thei lo ding ci-in hong ngapsa hi a. Ken tua nial in ah hi lo hi. Zawng lo mahmah, nei lo lo mahmah ahih manin sum a thalawh ding ci-in ka pai sawm a, ka nu le ka pa in ah pai kei in, ka tapa um pen na hih manin, Lai Siangtho sung Topa um pen Pasian adingin kong piaksa uh hi cih om mah bangin ah nang pen Pasian adingin kong piaksa ahih manin ah Lai Siangtho sang kah ding hi teh hong cih tak teh aw, ci-in ah tawpna kei le kei kizawn ah, 2001 kum ciang ah Lai Siangtho sang kah in ah BBC panin ah kahto suak in, tua teng tawh paito suak in, 2015 ciang ah Pasian in ah lam hong honsakna, khuapihte thungetsakna ahi zongin, ka nu le ka pa thungetsakna ahi zongin ah, ka pu Vung Za Kham le Niang Za Vung tung pan ah hong luang thupha tungtawn in ah, ka nu i lunggulhna om mah bangin, ka pa lunggulhna om mah bangin ah, mi adingin ah bangmah thupha ka bawl theih loh hangin, kei adingin ah ka hanciamna, ka nu ka pa lunggulhna hanciamna tawh kizui in, Doctor a dimin ciang Topa nong zawhpih ahih manin ah i biak Pasian minthanna tang ta hen. Rom laikhak sungah bang ci hiam cih leh, a pahtawi huate na pahtawi unla, na kipi bawl un. Itna lo ngal lei na kibasak kei un ci-in ah Paul in ah Rom laikhak sungah a gen mah bangin, tuni in ah Tungzang khua sung panin ah, ei de le a om hi tengin ah, Sia Teng ci-in ah, ko hiah kei ahi zongin ah, Sia Cin Pu ahi zongin, Sia Manu, Sia Pau Lian, Sia Mungte ahi zongin ah, nong pahtawi man nakpi tak ka lungdam uh hi. Tua manin ah hih nong pahtawina uh pen tuni a kipanna hi hen la, tuni a kipanin ah min bangbang gen zongin, tua na Sia Lal uh maw, tua na Sia Cin uh maw, tua na Sia Mahmah Mang uh maw, tua na Sia Pau Lian uh maw, tua na Sia Mung uh maw, hong ci ta zongin, no itna tawh nong selsak kei uh ahih leh, kote bang, kote nasepna, Pasian ading ka sepna uh pen mite lakah a mawkna hi. Bangbang ahi zongin, Lai Siangtho sungah itna lo ngal lei kibasak kei un ci ahih manin ah, tuni a kipanin ah, den a makaite hong cih mah bang, Pakai hong cih mah bangin ah, lei kibasak lo in ah, itna sungah kiawmkhawm liailiai a, aw, ka siapa uh tua hi ei, ka siapa uh min a gen hangin bangmah hi, a tua ci hi kei, amah pen Pasian sapna ngah mah hi, Pasian adingin a kipiakhia mah hi ci-a, nang le kei in ah na i sep kei leh Pasian nasepna kilawhcing lo ding hi. Amen. Amen. Tua manin ah a picing le a perfect cih kuamah om lo ahih manin ah, leitung bup a om Tungzang suante in ah koikoi ah i om omna ah, aw, tua Aussie gamah Pasian nasemte tua teng hi ci kitheihpih ding. USA gamah tua tengin Pasian na sem hi ci kitheihpih ding. Aw, Kawlgamah tua tengin na sem hi. Malaysia gamah tua tengin na sem hi. Leitung bupah Pasian nasem tua teng hi ci-a i kipahtawi diamdiam kei leh kuaman hong pahtawi lo ding ahih manin, bangzah taka pilna siam nei-in Reverend Thuap Sawm i nei a, Doctor Thuap Sawm na nei zongin nang na pahtawi kei leh kuaman hong pahtawi lo ding hi ci Lai Siangtho sungah om mah bangin ah tuni-in ah, hih kipahtawina pen a tawpna hi lo ding, a patna i sak ding hi hang. Halleluiah. Amen. Hong siang gen mahmah ning in, i omna pawlpi zong kibang lo mah hi. Jesus Family Church ah pawlkhat kiom a, Hope Assembly Church ah pawlkhat kiom hi. Tua ahih manin ah nang pawl kei pawl hi lo in ah, i omna pawlpi takah Pasian phat in i siate i it ding Topa min tawh tha kipia hang. Amen. Jesus Family ten ah, aw, ka sia uh tua hi ci-a i it a maipanpih ding. Hope Assembly Church pawlpi a omten zong, aw, ka sia uh tua hi, ka siate uh it ung ei ci-a, amau i hih, bang ci-a, a khelhnate kawkkawk khilhkhilh lo a, mi kiangah zuakzuak lo zawn ah, mi in hong zuaksak leh zong tua dan hi lo hi ci-a a man tak mah i gen siam a, tha i kipiak ding Topa min tawh tha kipia hang hi mah tawh. Leitung bup Tungzangte na zong tua i thugente hong ngaihsak ding ahih manin ah, a kuamah tekin zong tha kipiaksak ding hi hang. Amen. Amen. Lai Siangtho sungah gen mah bangin ah, itna lo nga lei na kivaksak kei uh ci ahih manin ah, tuni-in ah a diakdiakin ah Australia gam sunga om Pasian nasem dinga kipiakhia mihing sagihte, amau i hihna bang en lo zaw in ah, a nasep pa, Pa Pasian Jesu Khazih nasem a kalsuan mah bangin ah, eite in zong, aw, a hihna tua hi, amau i hihna kicinna om kei mah hi mah taleh, Jesu Khazih nasem ahih manin ci-in, amaute hihna a thauh hi lo zaw in ah, tha pia tawntung le thungetna tawh a panpih tawntung dingin Tungzang suan khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Ka lungdam hi. Hih nong pahtawinate uh mihing a pahtawi hi lo a, a nasepsak pa Jesu Khazih a pahtawi na hih manun, na pahtawi pa un ah ko tungtawn in thupha hong pia hen la, thungetna hong phawk hi ung, thupha hong pia hi ung. Topa'n ah Tungzang suan khempeuh a diakdiakin Australia gam sunga om Tungzang suante a diakdiakin ah, ka leitung bup a dingin ah, Zomi lakah hong tawisak ngiatsak ta hen. Amen. Thupha piaksak ngiat ta hen. Amen. Pasian nasemte nong pahtawi mah bangin ah, Pasian nasemte tungtawnin hong luang thupha ahi matut zona, gualzawhna, cidamna, daupaina khempeuh Topa'n ah Tungzang suante tungah tu le tawntung piaksak ta hen. Amen. Ka lungdam ei, gen ka lungmaisak un la, a hoih sunte Topa gam le lei a dingin, Tungzang khangthakte a dingin ah hong hihsak ta hen. Nakpi tak ka lungdam. Amen. Tuna thungetna hun khat a, sia tengin ah, ei mipi a ding zong maw, amau thu hong ngetsak hen la. Tua khit ciangin ah, ban zong to lai ni. I vekpi in ah mate khum din ngeingai ni le i vekpi in ah. Naupangte zong i sam dia. I vekpi in ah. Sam bo le ba sam bo. Sit down. Two, you two. Kei le, kei, kei bang mam kei hi mah ta leh, ahi zong i sepsak pa Pa Pasian in ah, Jesu in ah note thupha pia ding ahih manin ah, no zong upna tawh na la un la, thum na na la ko. Ka sia tengin ah thupha pia nung ei le mah ta. Halleluiah, halleluiah. Topa, nong hehpihnate kicing sawm. Lungdam ung ci lo nga gen didam kei Topa Pasian. Oh, Topa, oh, Adam tungtawnin Topa, mihing nong bawl a Pa Pasian. Oh, sual le khakte nong pia tawntungin Topa, oh. Oh, minam in nong bawl mah bangin Topa, tuni-in ah Pa Pasian aw. Oh, khua zong nong pia hi Topa. Oh, Tungzang khua Topa, kisa zong kum 123 cin kum in ah Topa aw. Khangnote makaihna tawh Topa, nangman nasem. Oh, Topa aw, Pasian nasemte tungah thupha bawlnate Topa. Nangman tuni ciang thupha hong piaksak in. Oh, damna nong piaksak lungdamna kong ko hi. Oh, leitung kiu liam Topa, Tungzang suan le khakte tungah. Oh, Topa, nangma nopna thupha hong ngiat ta hen. Cidamna thupha hong piaksak ngiat in Topa. Tuni-in ah Topa, diakdiakin special ngiat in Topa aw. Oh, hih Australia gam sungah om Topa, Tungzang suan le khakte a ding thu kong ngetsak hi. Topa aw, nangman amaute tawh cidamna na piaksak in Topa aw. Oh, Pa Pasian aw, khansihna khat tawh Nazareth Jesu min ka khak ngiat uh hi. Oh, Topa aw, khan kitul in Topa, nupa khan kitul dingin Topa nangman thupha hong piaksak in. Suan le khakte hong piaksak in Topa, tate tungah Topa aw. Pilna siamna hong piaksak in, nangma gam le lei a dingin Topa. A kipiakhia Pasian nasemte hong piangsak ngiat in Topa. Oh, kumpi tokhom tungah tu dingin Topa, Jesu min thupha ka pia uh hi. Oh, pilna lamah tai tampi tai zo dingin Topa aw. Oh, kumpi lamah tai tampi tai zo dingin Topa na tate. Tungzang suan le khak khempeuh Jesu min thupha ka pia uh hi. Nainganzi lamah zong Topa sem dingin Topa na tanote thupha hong piaksak ngiat ta in. Oh, halleluiah, Topa aw, tu laitakin Topa khangnote Topa hih bangin ah a kalsuanna geelna tungtawnin Topa aw, amaute tungah Pa Pasian thupha hong piaksak la Topa. Tu laitakin Topa pasal nei nai lote tungah pasal Topa, aw nang a gam le lei a dingin a kizang thei, nangmah zahtak pasal hong piaksak in Topa. Pate a ding Topa, Pa Pasian aw, pasalte a ding Topa zi hong piaksak inla, nangmah hong phat ding, nangmah hong zahtak ding Topa, nungak hoih, nungak mel hoihte, aw nangmah hong zahtak nungakte hong piaksak in Topa. Aw tanote tungah pilna siamna hong piaksak in, na ompihna tawh ompih in Topa. Aw kote in bangmah pia thei kei ung Topa, nangmah na kong sepsak Pa Pasian, Jesu aw, tuni-in na tate tungah a kiciangtan lo thupha hong piaksak inla, aw Topa, amau lak bangbang thupha tuni-in hong kipsak ngiat ta in. Aw na tate tungah cidamna, pilna, siamna, daupaina hong tutzawhna, gualzawhna thupha hong piaksak in ci-in, tuni-in ah Topa na nasem na ta ko nga tengin ah kilungtuakin nangma tungah Pa Pasian itna thupha ahi zong Kha Siangtho hanga hong pai vangliatna le Topa Jesu hehpihna thupha tawh thupha namkim amaute tungah om hen ci-in, Jesu min a thupha pia na khut sung kong ap uh Topa ka Pasian aw. Amen. Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Amen. Tua tawh Jesu tungah lungdam kohna khutte beng khawm ziazia. Tawmvei khat, lungdam kohna ci diam a tuni, hih bang piancil na ding khangnote in ah, vaihawm mah te leng ahi zongin nong pai kei leu cin a mawk napi ci-in ah tuni khangno, tuak hi diam cih zong thei lo ding na hong gen nung in ah ko na khat kei tawh ia Hangkhup, Gomang, Daltuang, Mary, Lawlaw, tua ciang Joshua i ko teng i Singpung. Oh, Singpung. Happy dek ding cihna hi. Happy dek cihna hi. Tua teng i pauna tawh sum, letpuai ahi pahtawinate ahi zongin a maw, ai ko teng i kidon hi na, khualam ah khaktang i na hi tengah, om teng cih. Tua na tuni na nitak an, Wan i, bakute maw? Tua hi bak e. Ina lungdam mahmah ci ding ina tuna, an kuang a dih leh tawpna hun khempeuh hong khupsak ding ina Pa Piang in man hong neihsak leh ci, cial hi ni e. Ai le, lungdam ngei nu zong, ken a ding ken nei ning ina, lungdam na ko uh le, teng a pian na ding tu zong ko bai zong khat dai te maw. Halleluiah, vanglian Pasian lungdam lua ung ei. Pasian tu laitakin Topa, Tungzang ta, Tungzang suan, Topa, mun tuam gam tuam ah leitung bup ah om na tate in khangnote diakdiakin kithutuakin lunggulhna ngaihsutna nei-in, aw ka leitang uh thupha ngenin, nu thupha, pa thupha, pi thupha, thupha a ngetna sungah nong gualzawhpih man a thakin a tungah lungdam ma lianpi kong ko uh hi. Mun tuam gam tuam ah om Topa, Tungzang suan sung panin a diakdiakin siampite thupha duh deih in, siampi thupha lunggulh in, a lunggulh khangnote vaihawmna, vaihawmna khempeuh nong gualzawhpih manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Lungdam ngiat ung, ka lung a lunggulhna om mah bangin siampi thupha khangnote tungah, khangthakte tungah, pi thupha leitangte kum 100 le kum 20 le kum 30 nong damsakna sungah ka lunggulh pen uh hi khangnote in. Pi thupha, pu thupha, aw leitang thupha a lunggulhnate khempeuh khangno khangthakte tungah hong pia ngiat ta in. Lungdamna lianpi kong ko uh hi. Tuni-in a diakdiakin hih lai munah, aw Australia Topa innkuan sungah Pausian a gelna om mah bang, khangnote gelna om mah bangin a kipat a laizang a tawp dong nong gualzawhpihnate mahmah a thakin lungdam kong ko thuah lai uh hi. Amaute in neih val lam val hiat loin, aw thupha, siampi thupha lunggulh in, aw pi thupha, leitang thupha, ka gam ka khua ka leitang thupha uh lunggulh in, a gelna khempeuh sungah a neihsa uh le a ngaihsutna uh tawh, aw siampi thupha a dawhna, na maipha thupha a dawhna khempeuh a mawkna hiat loin, Pausian amau tungah nangmah thukkikna in damna, nangmah thu sungah nopsakna thupha tawh hong thuksak ta in. Mai nong pai ding nuntakna khangnote mahmah a thakin nangmah thupha hong piaksak inla, aw a lunggulhna mah bangin siampi thupha a lunggulh mah bangin, Pausian siampi thupha sangin nangmah hoihna Topa i bang lunggulh a muak zo den dingin khangnote leitung bup ah om Tungzang suan khempeuh nangmah thupha hong piaksak in. Amau sung pan hong luangkhia tun hunte ka man khit uh ciangin nek ding dawn ding Topa neih val hiat lo, aw itna tawh hong luikhiat ante nangman thupha hong piaksak in. Ka nek uh ciangin Topa ki-itna, ka Tungzang leitang uh cidamna ankuang hisak in. Aw Topa siampite thupha sanna ankuang hisak in. Nangman thupha hong piaksak in ci-in a neu pen pan a lian penin lungdamna lianpi na mai-ah pulakin lungdam ko-in nek le dawn dingte thupha pian ka nek ka dawn ding vanglian Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. So. Tua ciangin a tawpna thakhat in a tawm sagih bek na hong ding la awng ve ga lai dih nei. Halleluiah. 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 Tua na mun la, na kigawm mun la, man kizai ne, gum ko to. Na kigawm zo, na kigawm zo, gum zo, Tu zo he, mai a tek tu sia la nung a tek na ding sa le, group photo kizai nung e. Hong kel thei lo siate zong ka phawk uh hi. Sia teng ding. Ngah lelei, ngah lelei. Nungak teng. Nungak teng. Masa luai. Nungak, khangthak nungak di teng e. Move back, guys. Move back. Hoih ta, hoih ta. Hoih ta, hoih ta. Hoih. Panu kibu, panu kibu. Mel hoih lo ding camera sungah. Panu kibu. Aya, koi ci da, ui no bang a kawm a kihei tel tuan. Na nung lam uh en lo ding. Ci, ci, a ye lo le lo ngak le. Ci. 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 Lungdam ei. Topa'n thupha pia hen aw, online pan a hong tel khempeuh zong a om khawm mah a bang hi mah hi ve. Nek le dawn, nek le dawn, kipan lailai ding, ci ta hi. Amen, amen. Media pawl, mansahna pen in pawl. Pasian hu khat zong. Koi kem cameraman pa, Topa thupha. Tang sia dekdek ta. Khangnote, khangnote. Ya. Adelaide ka Zoliat. Adelaide a Tungzang Zoliat. Tungzang Liat te ei. Zoliat lo Tungzang Liat te ei. Sia Lalpute ni ei, tuni a pen thei lo bang na ko la. Sia Lalte in maw? Hi pen Sia Lalte in hi e. Ei Tungzang. Ta Tungzang. An langte taktak hi ei tuni pen. An langte taktak teng. Hei hang hong pai thei lo zong maw, dam lohna tawh zong om vai vai hiah. Mawtaw. Joshua and Gabby. Hello. Hello. No. Chairman te gel ka interview ding. Interview. MC te interview ding. Ko man ta. Adelaide a om, Australia Adelaide khua sunga om mata Tungzang tu, Tungzang ta teng in a siate pahtawina ko lamah ka hihna mun pen. Hih pen Sia Lalpute inn hi na, hih zong ko Adelaide lam hi na diakah state dang a om maw. Wollongong a. Pai tai. Sorry ei. Internet lai hoih lo pa kai ciang Kawlgam dan mah. Internet uh, inn sung, inn pualam ka pai khiat uh le ka wifi hong kitat vat in a. En, a diakin a tuni Australia sunga om Tungzang khangno teng in a maw. En, siate pahtawi ni ko Adelaide a om teng in a ka bawl theihna uh na mun pen hiah Sia Lalpute inn hi na. Nakpi takin a lungdam in a. Tuni hong kihel thei lo state dang a om. Wollongong a te, Sydney, Wollongong a te, Brisbane a te, i ta le hong phawk mahmah hi ung cih i panin ah hong gen ung ei khangno. Wollongong a te bang a diakah sum le pai tawh hong pavuan maw. In, i pahtawina siate letsongte a kipanin ah tuate zong hong khak ding hi ung cih hong zasak ing. In, a diakin ah leitung mun tuam a om Malaysia a te hi leh zing ciang, zing nitak 17 ni harvest a maw, dai 8 in ah tua mun ah om ding cih zong hiah hong zaksak lai in ah zing te tua mun ah kimu ni lat, Tulsa ah Bethel Worship Center ah 23 ni maw, maikal sun 23 ni in ah tua tak ah zong kimu khawm ngeingai in ah khangno teng siate pahtawina kihel khawm ngeingai ni cih tawh hih teng. Lungdam mahmah ei cih tawh hiah na taitai kei ve ua khang. Lungdam mahmah ei cih tawh khut ban ni ei le i tawh i lai. Khangno teng no set bawl le. Na kizaih phot dong.